Y ella cayó en seco.
de chiquitillo, ven aquí, hermoso, ven para acá, papi. Él piensa que soy Harry Potter. No, hijo, soy Harry el puto. Aunque no hay que hacernos pendejos. Antes los niños estaban inocentes, ahora ya no. Yo me acuerdo que mi papá me decía, Tico, la cigüeña te va a traer un hermanito. Estaba como pendejo, yo en el parque, pero con la cigüeña. Había que hora iba a aterrizar, ahora. ¡Ay! Dile un chamaco que la cigüeña le va a traer un hermanito que te contesta. ¡Carajo, papá! Habiendo tanta vieja buena, te cogiste la cigüeña. ¿Y el tecladista no sirve ahí, papi? ¿No te dieron audio, papá? ¡El de negro! ¡Ven para acá, papi! ¡Hijo de la chica! ¡Saludcita, pues! Dígame, salud, que estoy trabajando en porcentaje. Señora, señor, pónganle cuidado a los niños. Por Dios, porque tantito se apendeja y el chamaco se le echa a perder. Una señora en la preparatoria le puso a escurcar la morrana de la escuela al chamaco y le encontró un cuarto de marihuana. Y cuando llegó el chamaco, le dice a la mamá, a ver, hijo de toda tu chingada madre, te acabo de encontrar un cuarto de marihuana. Dice el chamaco, mamá, es que me la metieron. Dice la mamá, ah, aparte de marihuana, un puto. Ay, la rimó. ¡Ella, Maella! Y un saludo para mi carnal, el Quiri, que hoy está cumpliendo un año más de vida. Bienvenido, carnal, y mi compadre Duranga. ¡Ella, Maella! ¡Y arriba, Guapala! ¡Epa, Tarifa! ¡Yala! ¡Salud, pues! Que vengo trabajando en porcentaje. ¡Ahora, prima! ¿No estás tomando? Aunque sea refresco, chingado. ¿Estás triste? ¿Qué tienes? ¿Te dejó el marido? También tú. No le haces la barra. Pantaletas rotas, el elástico de fuera, llena de pozo de tanta pedorrera que cargan todo el día, sacudiéndose el pedo nomás que cargan, puro viendo el hotel de los secretos. También el hombre no se esté riendo, se casi luego engorda, la barrigota, y el culito. Y el pitín se le desnuda a la mujer, en vez de que la mujer se arreche, le da risa. Al huevo, ¿qué le dice? Planta de rompero, el cuerpo de la llavecita. Al huevo, la mujer tiene que verlo mamado, aunque sea del fundillo. Pero que el hombre esté mamado, váyase a correr, a hacer ejercicio. La mujer lo ve chirundo y ya de cuenta que mordió un chile picoso de papacito, todo eso me voy a comer. Pero lo ve nalgón, lo ve mamado, lo ve trabado. La mujer hasta tiembla de arrecha. También el hombre tiene que tener una buena cualidad. Hay que saber coger. Pero llega pedo, se llama allá que no me las quise tomar, nomás por ti. Bueno, empieza ya.
tiempo de llegada, y el que llegó contento, el negro, manito, conectó el ventilador y se tiró en el pedal de chirundo, maravara, hasta la pequeña cantidad de la palabra izquierda, el negro, y el ventilador le estaba dando directo, así, dice el negro, así ya no tengo calor, se siente sabroso este viento, y la mujer estaba al lado, era una gorda, y dice la mujer, viejo, no me lo vas a querer hasta acá, dice el negro, castendea, cómprate el tuyo, este me lo mandó el presidente para mí, no, dice, no, te lo presto, es más, yo te vengo, voy a zurrar, si tienes mi ventilador, te chingo, pendeja, se va a zurrar el negro, para, de la gorda, desde el ventilador, dice, se siente sabroso, hasta se lo acariaba para la verija, hasta le hacían las barbas de Santa Cor. Ya me despeinó esta chica. Pero como la pendeja nunca había tentado un ventilador, le apretó un botón y empezó el ventilador. Dice la negra, el dejo, se está meneando esta chingadera. ¡Ay, Dios mío, me va a chingar el marido! Y si fue, cuando ve que ahí viene el negro. Dice el negro, ¿quién hijo en su chingada madre? ¡Tentó mi ventilador! Dice la negra, ¿quién chingado lo va a tentar con este dedo? ¡Carote mi culo cuando acabo teñido, hijo de toda tu chingada madre! ¡Pinche como cenizo, hijo de toda tu chingada madre! ¡Cállate, pinche pito chiquito! ¡Yo me pensé a la chingadera, hijo de toda tu chingada madre! ¡Me tiraron todo el pirazo de la pierna, chingado madre! ¡Eso no te hagas, pendeja! ¿Quién tentó el ventilador? El ventilador se está meneando, dice la negra, no seas pendejo, te andan buscando. Pero qué calor, Dios mío. Un aplauso para mi amigo el de la cámara. Chulada de hombre, me voy a saludar. Las chanclas, manito, ¿qué te las hallaste enterrada? ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas, mi padre? Alberto. Alberto. ¿Y esa bolsa, Alberto? ¿Qué te dejó la flecha? Ay, Dios mío, Padre Celestial. Mi Padre Hermoso. Es ahorita, te he hecho uno de putito, hombre. Mayate, a veces, hijo de la chica. Me gusta para que me hubiera hecho a mí no de una vieja, culona. Hora de los maricones, hijo de la chica. ¿Tú te conoces con la chica de los maricones? ¿Has oído mi chica? ¿A poco? ¿Has oído el chiste del putito que decía que no? Me encanta. ¿Que si has oído el chiste del puto que decía que no? Sí. Ah, no. ¿Lo ve? Salió puto, manito. Le estoy diciendo que si has oído el chiste del puto que decía que no, dice que no. ¿Ora mi inglés? Está con una prima, dice que se fue a Estados Unidos y no hallaba trabajo. Y que le dijeron que le iban a dar la chamba, pero si sabía hablar inglés. Dice, manito, le tuve que decir que sí, pero yo no sabía hablar inglés. Y a la primera persona que le tocó atender fue una gringa. Dice que le puso el plato a la gringa y que le dice la gringa, thank you. Dice que le dijo ella, thank you. Bienvenido, muchachos. Los traje para que hicieran la primera comunión. El que está cargando todo el blanco, chulada de hombre. ¿Cuál regidor de Hacienda? ¿Dónde está el regidor? Chulada de hombre. ¿Dónde están los regidores? ¿Eres regidor, mi padre hermoso?
con guarache? ¿Qué no ve el ayuntamiento? Tengo que cargar a bota. Un aplauso para los policías que me estuvieron resguardando desde hace rato. Señor presidente, ¿para qué les dio arma? Con la pura cara agarran al delincuente. La cara de los policías. Caballo del señor Santiago Apóstol patea, dragón de Santa Marta trágatela, perro de San Lázaro muérdela, relámpago de la mañana cae encima, puertas del cielo no le destape, mayata de Guapala cobre. Como hay gente chocante, ustedes vieron, ya lo voy a saludar, pero ¿para qué le peleé el diente, Dios mío? Bien me decía mi papá, hijo, estudia. Nadie me entiendo borracho ni como fue. Dios mío, se me pendeja la gente, se me pendeja el tecladista. Ay, mi tecladista lo mando a Colombia por coca y me trae Pepsi, el hijo de la chingada. Chingada, parece bobada en boca arriba. Se acuesta, parece bobada en boca arriba. Pinche vieja barrigona. Si me la iba a coger, iba a tener que decirlo puro. Ey, ey, tírate un pedo, orientame. La chingada. Hasta tenía rata de dos patas. Te estoy hablando a ti. Canto en atollar. Marrana parada. Te apesta la trompota. También la panochota. Dice pendejo, tú no sabes que el cuerpo humano el 80% es agua. Le digo, pues te estás inundando. Ya, pendejo, porque tienes que estar nuestra. Le digo, tú no estás gorda. Estás llena de rencor. El otro día, pero ya no nos va a chingar. Ya agarró un marido, agarró un negro de cuaji, maldito. De esos negros, padre celestial, mira. Hasta se la pide el cura para echar agua. Imagínate cómo si con trapo se ve fea, ahora imagínate la chiruta bañándose. Dice que le gritó al negro, viejo, viejo. Dice que le dijo el negro, ¿qué chingón quiere? Dice, viejo, refriégame la espalda. Dice el negro, pendejo, mejor lavo la camioneta. Primo que me vino a ver sin guarache. Así tiene que ser la gente, chingado. Yo te conozco. No sé dónde, pero yo te he visto. Con el filtro listo. Nadie sabe, nadie supo. Cuando te cogí en la conazupo.
Sí, por la cogido por cargarte. ¿Qué vas a hacer mañana? Nada. Ponte a cagar todo el... ¿Y es tu marido? Mamacita linda, el 6 para el 8. ¿Cómo se anda el chirundo cogiendo? Tú fea y el feo, la gente se acomoda. ¿Quieres agarrado algo? ¿No? Tú también, primo, la chingadera que viene acá. ¡Chiquitita! Imagínate que la quieras tú tenías parado, no le vas a poder. Un Doberman con un chihuahueño no se debe. Ya, pues chingo, mi madre, no dije nada. Saludos aquí, bienvenido. Hola, mi primo, ¿de cuadrado? ¿De dónde, originario de aquí? ¿De Guapara? De Utila, de la Virgen. Salud, primo, hermana. Salud, manita. ¿De dónde también? De Pinotepa, de los Mil, de Gran Milano Javierme. Eso. ¿Y ustedes de dónde? De Santa Catarina, ¿qué? Mechoacán. Y la de la sombrilla, levanta la sombrilla, prima. No formo, ni muerto. Saluda aquí, ya saludamos a mi pobre tía con esta la sombrilla. Todos nos va como jau, primo, ya. ¿Y tú, mijo, de dónde? De aquí, de Guapala. ¿Tu novia? ¿Tu prima? Ay, yo dije, ¿tu novia estás a tiempo, mija? Sí, esta chingadera me la agarró mi contenaza de agarrapando. Ay, Dios mío, la gente se acomoda. Ya te iba a decir que te agarró marihuana. ¿Y tú, mi padre hermoso? De aquí, chulada, Dios, mi lago. ¿No es don Ramón que es de la vecindad del chavo? ¡La! Parece viejo nadando. ¡Salucita! Hay que beber que el mundo se va a perder. No, ya la chingas, no, ya. No, si no eres mi marido, que hijo de la chingada. Te doy cuenta y no me vas a dejar de estar chingando toda la noche. ¿Y tu primo de dónde? Salúdame, ven para acá. Llévate del pintaño, este es bonita. En la entrada de la casa del novio, para que todo el que va pasando diga, salió rota. Pero si la chamaca le truena el ejote, mandan a traer a la galaxia de Ismael Lugo, para que esté tocando 3 días. Matan la vaca, el borrego, el guajolote, el chivo. Hasta el perro quieren matar. Porque a la chamaca le tronó el ejote. Le dan de comer y de beber a todo el pueblo. Pero la chamaca ya no era virgen. Ya le habían tronado el ejote. Y va la chamaca y le dice a la mamá: mamá, te quiero decir una cosa. Dice la mamá: ¿qué chingón me quieres decir? Dice: mamá, tengo un novio rico de Guasbala, tiene mucho dinero y quiere que me huya con él. Dice la mamá: huyete, pendeja, ahí vamos a quedar bien todo. Dice la chamaca: mamá, y cuando me quiera tronar el lejote, dice la mamá, no seas pendeja, llévate una manzana verde, de esas que cuando la muerden hacen tras. Dice la chamaca: mamá, ¿y esa manzana para qué? Pendeja, cuando el chamaco apague la luz y te vaya a tutuñar, te pone la manzana aquí, verde, en la verija.
cuando él te vaya a tronar el lejote, la manzana va a hacer tras. Y él va a pensar que estabas niña. Dice la chamaca, mamá, que está pendeja, usted que está marihuana. ¿Usted piensa que mi novio va a querer esa manzana? Dice la mamá, ay, hija, tu papá quebró un coco. ¡Ella, María! Y arriba mi carnal el Guiri, chica, mi hermanito. Una señora ahí en Juquila iba caminando con un niño de la mano. ¡Hermoso el niño! Lo llevaba así de la mano y se topó con una comadre así de frente. Y le dice la comadre, ¡ay, comadrita! ¡Qué hermoso niño! ¿Qué es para usted? Dice, es mi nieto. Dice, ¿cómo se llama? Dice, se llama Diploma. Ahora, comadre, que está pendeja usted. Su nieto le puso Diploma. Bueno, ¿qué pasa? ¿Por qué le puso Diploma? Ay, comadre, dice. A su chicada madre la mandé a estudiar Oaxaca. Ve lo que me trajo. Mira la niña de amarillo. Ven, mamá, ven, salúdame. Ven, soy tu padrino de bautizo. Ven. Mira la mamá empujándola. Ven. Ven, niña, te voy a dar una moneda. Córrele. A ver quién de los niños viene que le voy a dar una moneda. ¿Quién corre? Por la moneda. Quien me traiga a su mamá de la oreja. ¡Ven! Eres mi hijado de bautizo. ¡Ven, tú de azul! ¡Ven! Soy tu padrino. Soy tu papá. Ahora tengo hijos en Guapala. ¡Señora! Antes que se vaya a echar la cogidita con el marido, duerma el chamaco. Porque Tarcito te pendeja y te firma con el celular ahora. Hoy los chamacos están despiertos. Ahora caigan iPad, iPhone, Galaxy. ¿Cuándo en mi tiempo nosotros? ¿Tú qué jugaba yo con una llanta por toda la calle? ¡Por Dios! Con tu rayuela, uno, la chingada te asomaba. ¿Qué jugaba uno? ¡Trompo! Mi tía Paco yo tenía un Superman. ¿Qué me trajo mi papá? Un sanate amarrado de pie. Contento yo por todo el pueblo con mis amantes volando. Y antes que te vaya a echar la comidita, duerma el chamaco. La pendeja de mi hermana no lo durmió. Y el chamaco vio todo. Al otro día que lo estaba cambiando para llevárselo al kinder, le subió el cierre y le agarró el pirrín. ¡Le agarró el pirrín! ¡Dios mío! Y empezó a llorar el niño. Ya va la pendeja de mi hermana a sobarle. ¡Ya! ¡Ya! ¡Sana, sana, colita de rana! Dice mi sobrino, ¡nada! ¡Besito como a papá! ¡Ella, Mayella! Quitamos, súbate el cierre, se levantan el huevo. Ni carga nada. Dale, compadre, gusto saludarlo. La chingada. ¿No es eso? Está flaco, compadre. Este está como el circo. Los últimos días. ¡Se va! ¡Se va! ¡Se va! Dale, compadre. Pásale para allá, compadrito.
Ándale, compadrito. Un aplauso para Gonía, que hoy nos honra con su presencia. ¿Quiere su suero vitaminado, Gonía? Su bedoyeta, su jugo de naranja, el culo, sacar la punta, manito. ¿Cómo se ha recibido un pedo, Gonía? ¡Uy! Es de aquella gente que le gusta coger arriba de los aviones, en los elevadores, en un río, en el mar. Yo tengo un tío, dice hijo, yo tuve una fantasía sexual. Le digo, ¿y la cumpliste? Dice hijo, sí, la cumplí. ¿Y cuál fue? Dice, cogerme tres viejas al mismo tiempo. Digo, ¿y te la cogiste? Dice, hijo, medio, medio. Porque me ganó la borrachera y la rechera. Digo, ¿cómo estuvo eso? Dice, las contraté ahí en Pinotepa Nacional, Oaxaca. Y me las llevé y antes de llegar al hotel, las metí a un callejón. Y ahí empecé a tutuñar con ella. Le brincaba una, soltaba esa y le brincaba la otra. Soltaba esa y le brincaba otra. Y estaba contento atutuñando yo, y llega la policía estatal y nos llevan presos a los cuatro. Llegando a la comandancia nos dijeron, a ver, los cuatro, nombre, nacionalidad y profesión. Dice la primera, yo soy Arely Rubalcaba, soy venezolana y soy arquitecta. Dice la segunda, yo soy Nadiuska González, soy cubana y soy maestra en lenguas extranjeras. Dice la tercera, yo soy Berta Bustamante, soy doctora y soy panameña. Dice mi tío, ah, ahora resulta que la puta soy yo. Tío que tiene mucho dinero, le digo, tío, tienes lana, chingao, gástatela la que más pueda. Dice, hijo, tienes razón, soy viudo, todos mis hijos ya están grandes, tengo mucho dinero, me lo voy a chingar en lo que más me gusta. Le digo, ¿en qué? En las mujeres. Pues mi hijo se fue a Pinotepa y encontró una muchacha de esas de la vida galante con una raspa de ñudo. Se le quedó viendo a mi tío y le dijo a mi tío, ¡hey, morena! ¿Cuánto me cobras por un atutuñón? Dice la morena, cobro 700. Dice mi tío endejo, ¿qué cargaje está ahí? Si lo quieres bien, si no también. Dice mi tío, no, 200. No, dice la muchacha, 700. Dice mi tío, 200. Dice la chamaca, castiche, pendejo, viejo de Dios, no va por ru. 200 ni para la empolleta contra el tétano. Dice mi tío, bueno, que estás pendeja tú. Ahora te vas a inyectar contra el tétano. Ah, dice la chamaca, pendejo, me voy a meter ese fierro viejo, me vaya a caer tétano en la panocha. No estoy ni pendeja. 200 no, 700. Dice mi tío, manita, te doy 200 y el celular. Ah, dice la chamaca, así ya cambia la chingadera.
200 y el celular juega el gallo. Se la llevó mi tío Manito, el pinche viejo arrecho. Se le ha chingado unos Viagra. La mormó, la desorientó. De esa cogida que la queda pendeja la mujer. Sí, porque cogió un arte cuando te mera y da una buena cogida. La mujer queda sonta. Le das un buen atutuñón y dices, ¡vieja! Y ella, ¿Y tu vieja? ¿Y el peine? ¿El peine? En la cama. Que si carga un par de chanclas se va como una nomás. Y la lleva al revés todavía. Así mi tío la mormó, la desorientó. Y se regresa la chamaca y dice, pinche viejo, págame. Dice mi tío, sí, aquí están los 200. Dice la chamaca y el celular. Dice mi tío, 954, 114, 20, 17. ¡Ay, ella! Y arriba Guapala, mi presidente Felipe Ángel. ¡Córtame con otra, mamá puñete! La que vamos a comprar palomitas, baja una pedorrera más al rato, maldito. Vale, que no avienta la palomita. Yo no sé por qué las mujeres siempre que van a un baile y van a orinar van de dos en dos, o van a creencia completa, van todas. Yo me pregunto, digo, ella no se la sacude. Yo no sé por qué siempre vamos juntas, Javián. Ahí está bien, no hay problema. Nunca vayas a cagar junto con una comadre, porque las mujeres son criticonas. Dos comadres salieron de un baile, dice una comadre a la otra comadre, tengo ganas de zurrar, dice la otra, yo también. Dice, mira, ahí está la esquina, no, dice, hay mucha luz, me van a ver. Dice la otra, mira, ahí está un trailer, métete abajo del trailer. Estoy pendeja, dice, se arranca ese hombre, me mate. ¿Por qué no te metes tú? Dice, mira, ya deja de estar chingando. Métete al panteón, ahí no va a haber nadie. Se metieron al panteón las dos, estaba lleno de espinas. Y vale que las ganas de cagar no son pendejas. Bájate, la primera los coacuyules. La pantaleta empezó en el aire. Hasta botaba polvo para los lados. Ni que escape de camioneta viejo. Y la otra comadre estaba atrás con la mano en la cintura, ¿sí? Como diciendo, mamacita linda. Así cargue ese culo mi comadre ya. Todo el cartalao. Y la otra, para que le pagaban. Dice la otra, ahora voy yo. Se sienta la otra, nomás para poderle, y empieza. ¡Cuí! ¡Cuí! Ya me lo hablaba el culo, parece que iba a decir ¡Luis! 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 ¡Mi tío! Tío, ¿qué andas haciendo acá? Van a echar el toro, tío. Saluda, sí, mi tío hermoso. Santo, soy tu padrino. Eso, tu nieto. Eso, chingado. Denle un aplauso a mi tío. Ah, oh, chingado. Se bañó y no se quitó el jabón, se vino. ¿Cómo se llama? Mi padre hermoso. Que Dios te llene bendiciones hoy, mañana y siempre. Chulo, mi padre hermoso. Eso, chingado. Ya pues sí, me acompaña, no me voy a pisar. Denle un aplauso a mi tío. Baila. Así es que terminaron de cagar las dos comadres. Dice una comadre, la otra comadre. ¿Tres papel de baño? Dice no. ¿Y tú? Tampoco. Dice, ¿ahora con qué nos vamos a limpiar? Dice, yo con la pantaleta. Se limpió con la pantaleta y se la chingué. La otra no traía calzones.
Ay, Dios mío, dice, si me quito la barra me voy desnuda. Ahora con qué me limpio. Y si me arrastro aquí en el suelo, me voy a pinar con niño. Hay mucha espina. Ay, Dios, no, que aquí está limpiante. Acababan de enterrar un difunto. Estaba la tumba llena de corona. No fue pendeja, brincar a la corona más grande. Vámonos. Se fueron las dos comadres. La corona con la que se limpió son de esas que manda el ayuntamiento. Esa redonda que llevan una banda, 100 metros. Al otro día se encontraron los compadres, los maridos. Le dicen compadre al otro, compadre, me estoy dejando de mi vieja. Dice, ¿por qué? Bueno, la chica de la chingada no me llegó sin calzones. Ay, compadre, dice, siquiera la tuya llegó sin calzones. La mía llegó sin pantaleta y con una banda metida en el fundillo que decía, nunca te olvidaremos. ¡Ella, Mariella! ¡Airina! ¡Salud, mi presi! ¡Carnal! ¡Saludita, carnalito! ¡Compadre! ¡Eso, chingüense! Papi, ya, ya, déjame del show, papá. Te voy a saludar de nuevo, pero déjame del show, papá. Eso, chingüense. Ya, papá. Ya está, mi padre. Ahorita te lo doy, permíteme. Sí, mi padre hermoso, espérame. Si está Rengo, ¿cómo te dicen? Juan el Rengo. Ya ves que hay de Rengo a Rengo, hay unos Rengos que van bien a manito. Y hay otros de cuenta que van sembrando maíz. ¿Para qué? Ah, de cuenta que te van a dar una 9 milímetros, hijo de la chingada. Y hay otros de cuenta que van tapando pozos. Si está Rengo, Juan el Rengo. Si está Chundo, Juan el Chundo. Si está Puerto, Juan el Puerto. Y yo tenía un tío que estaba puerto. Le digo, tío, ¿tienes dinero? Vete a Houston, Texas y ponte un ojo de vidrio. Y dijo, tienes razón. ¿Y con cuánto me alcanza? Le digo, con medio millón de pesos que te lleven, hasta te sobra. Se fue a Houston, Texas. El pendejo era de ojo negro. Se lo puso azul. Llegó al pueblo, parecía ventilador, presumiendo el ojo. Y los negros asustados. ¡Ay! Ya le retornó el ojo a Juan. Y le salió azul. Pero en Houston, Texas, le dijo el doctor, señor Mendoza, antes de irse a dormir, sáquese el ojo y métalo un vaso de agua para que no se le infecte. Al otro día sáquelo y vuélvaselo a poner. Un día llegó pedo mi tío. Se sacó el ojo, lo echó al vaso de agua, se despertó a la madrugada con una gran cruda, con una gran sed, y se le queda viendo al vaso de agua. Y empínaselo. Y trágate la fruta de ojo. Al otro día que quería cagar cuando podía, tenía el ojo atorado en el fundillo, la pujadera, haz de cuenta que iba a parir. ¡Vieja! ¡Vieja! Dice la mujer, ¿qué chingado quieres, vieja? Dice, me duele el fundillo. ¡Revísamelo! Dice la mujer, ¿estás pendejo? ¿Qué te guarde revisando yo el fundillo? ¡Vete con un doctor! Y allá lo llevan con el doctor al centro de salud. Dice el doctor, ¡desnúdese! Lo desnudó el doctor y lo pone en posición de asoma, se ve quién viene, manito. ¡Desnudo! Agarró un foco de mano el doctor y va y le alumbra el fundillo. Cuando le vio el fundillo el doctor, se espantó. Arrancó el doctor, mamacita linda, dice. Dice mi tío, doctor, ¿qué tengo? Dice el doctor, tienes un individuo allá adentro. Doctor, ¿qué me vio? Dice el doctor, sepa la chingada. En mi vida como doctor he visto muchos culos, pero que un culo me vi a mí es la primera vez. ¡Ella, Mayella! ¡Dani! ¡Epa, Tarecua!
calor. Salucita, pues. Hay que beber, que el mundo se va a perder. ¡Ante las botas azules! Nunca había visto unas botas azules, manito. ¿Quieren los pitufos? ¿Es tu marido? ¿Sí? ¿Ah? ¿Es tu novio? Estás aquí con mi hija todavía. Estas chingaderas, no, mamá. ¿Cómo vas a creer? Aunque sea tu como hoy, te hubieras puesto, papi. Ahora las botas azules, a ver, párala. Échala para acá, mamacita de mi corazón. Levántala más arriba. Más arriba, no quieres que te voy a coger. ¡Ay, Dios mío! Dice que se estaban bañando dos compadres. Y a uno de ellos se le cayó el jabón y se agacha a recoger el jabón. Viene el otro compadre y trábalo, hijo de la chingada. Y grita el compadre, ¡ay! ¡Compadre! Dice el otro compadre, ¿qué cosa? ¡Ya me desgració! Dice el otro compadre, ¡no! ¡Sí! ¡Que no! ¡Sí, pendejo! ¡Si la estoy sintiendo adentro! Dice, compadre, me voy a dar dos pasos para atrás. Si me lo traigo trabado, es que sí lo desgració. Y se da dos pasos para atrás, compadre, ya lo lleva trabado. Dice, ya ves, compadre, que me desgració. Dice el otro compadre, si quieres se la saco. Dice que está trabado. ¡No! Pero me da coraje que me mienta. ¡Ella, Mayreya! ¡Yala! ¡Y viva Oaxaca! ¡Ella, Maya! ¡Salucita, papi! ¡Órale, hay que beber! ¡Por la lustria! Le digo a Graciela, lámbete la pepita que te escurre la manteca. ¡Ahora, compadre! ¡Ay, buena chingada! ¡Me gusta tirar con Honda, no me gusta tirar con flecha! ¡Porque la flecha varea! La mujer que ha sido arrecha, no se le quita la idea, aunque le cosan el ñudo, de todos modos, ñudea. ¡Ella, vaya ya! Nos fuimos bien pedo con mi tecladista y llegamos a Acapulco a las 7 de la mañana, hijo de la chingada. Damos dos pasos para adelante y 7 para atrás. Dice, vámonos a la costera, a ver qué agarramos. Digo, ¿estás pendejo? ¿No estás viendo cómo están las cosas en Acapulco? Dice, ¡vamos! Y de pedo que andamos, le dice mi tecladista, ahí en la Condesa, una güerota, como de un 80. Dice, mamacita linda, ¿cuánto me cobras por un atutuñón? Dice la güera, ¡ay, lo que usted me quiera dar! A este pendejo le compusieron el verso de yo enamoré una güerita, que una dama parecía, me la llevé al departamento porque así me lo pedía, y cuando le metí la mano, manito, tenía una vaina más grandota que la mía. Y arriba Oaxaca, agonía. ¡Hago! ¡Agonía! ¡Agonía! Bien, salúdame, vengo acá. ¡Ella, Mayella, hijo de la chingada! Dime salud ya, la mandota, la choca. Eso, mi padre hermoso, chulada de hombre. Tecladista, hasta que te agarré marido en Oaxaca, hijo de la chingada. ¿Cómo se ha de ver desnudo? Ya, mi padre hermoso, pásale para allá, papá, chulada de hombre carismático. Ya pues, ahora me deja querer coger delante de la gente. Muy bonito me voy a ver yo que me esté cogiendo agonía aquí. El culín. Te privo de una cogida así, te agarro. Marihuana, y, a ti volé a pelo quemado, hijo, en la chingada. Ay, Dios mío, Padre Celestial, quítame los pobres, que los veo con dinero, pasa. Dicen que un mariconcito allí en Collante le debía a todo mundo y le dijo a un lanchero,
¡Ey, lanchero, llévame a lo profundo del mar! ¡Me voy a ahogar porque le debo a todo mundo! Dice el lanchero, ¡súbete! Un puto menos. Se lo lleva el lanchero y allá. ¡Largo, profundo el mar! Dice el puto, ¡adiós! ¡Mundo cruel! ¡Le debo a todo collante! ¡Por eso me quito la vida! Y se tira un clavado el puto, para ahogarse. Se regresa el lanchero y se pone a fumar un cigarro en la playa. Cuando ve el lanchero que ahí viene el puto nadando para afuera, la chingada. Dice el lanchero, bueno puto, no que te ibas a matar porque le debes a medio mundo. Dice el puto, ay manito, ahí hasta un puto que le debo 800 pesos. Este se le fueron las tablas. Mayeria. ¡Yala! Denmele otro aplauso a la banda, chingado, chulada de banda. Puro hombre guapo, alto, peludo y nalgón. No más que todos son putitos. ¡Ella, Mayeria! ¡Salud, mi padre hermoso! ¡Agonía! Esta noche en él. Mira al otro. ¿Sabes qué le dio la chingoncuya? Un chingulo que date, mi padre. Señora. Señor. Amigo. Si la mujer te besa con mucha intensidad y tiene los labios ardientes y calientes. Si te abraza y sus brazos parece que son de fuego. Si te ve con los ojos rojos que parecen brasa, llévatela al centro de salud. Es la chingoncuña. ¡Ella, Mayeria, yala! Dicen que un moreno de collante. Ven para acá. Dame la mano porque este chiste es tuyo, mi padre hermoso. Chulo, mi padre. A estos negros tenles miedo. Cargan una raja de riata bonita. Hasta la carga. Bueno, ¿qué cosa tiene esta chingadera? ¿Qué sonido más bueno nos contrató el presidente? ¡Ella, Mayeria! ¿No hay alguien que regule aquí? Bueno, ahí está. Ya la. Dicen que un negro de collante sembró un papayal y se fue a Acapulco y agarró una muchacha y se la llevó a coger a un hotel de paso. Y ya ve que en el hotel de paso arriba hay espejo. Pero el negro, como nunca se había metido a un hotel de, paso, empezó a coger el negro. Yeque, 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 yeque. Y regresa a ver el negro para arriba del espejo. Dice el negro, ¿y este culo pieto de quién es? Y al otro día se la llevó el moreno al cine y apagaron la luz en el cine y le agarró el pico el negro adentro del cine y le dijo, mami, ¿este piquito de quién es? Dice la morena, tuyo, mi vida, tuyo. Se baja el moreno y le agarra una chiche. Dice, mi vida, ¿y esta chichita de quién es? Dice la muchacha en los culos, tuya, mi vida, tuya. Se baja el negro y le brinca al ombligo. Dice, mami, ¿y este ombliguito de quién es? Tuyo, mi padre, tuyo. Bájate el negro y bríncale al ñudo. Dice el negro, mi vida, ¿y este culito de quién es? Y le dio vergüenza, se quedó callada. Le vuelve a decir el negro, te estoy hablando. ¿De quién es este culito? Y ella nomás deja lavar el vestido. Te estoy hablando. ¿De quién es este culito? Y ella.
Anda, vergüenza. Te estoy hablando. ¿De quién es este culito? Para, si un negro dice: ¡Ey! ¡Prendan la luz! ¡Acá ando un culo perdido! Y arriba mi presidente Felipe Ángel, chulada de hombre, los policías, chuladas de amigos en Guasbala. ¡Ey, Ayala! Dicen que un asaltante ahí en Pinotepa asaltó el banco y le dijo a un cabrón: ¡Ey! ¡Cabrón, ven para acá, adentro del banco! ¿Tú qué viste? Dice: señor, pues, ¿qué chingado voy a ver? Usted asaltó el banco. Y que le mete un balazo. ¡Pau! Se va con otro. ¡Cabrón! ¿Tú qué viste? Señor, dice lo mismo. Usted asaltó el banco. ¡Pau! Otro balazo. Se va con otro. Dice: ¡Ey! ¡Cabrón! ¿Y tú qué viste? Dice el otro manito: yo no vi nada. La que vio todo fue mi suegra. Hasta que grabó con mi celular. Y arriba mi Guaspala. Salud, mi hermanito lindo, mi padre, ya. Yo le pregunté a un amigo que es doctor. Le digo: oye, es Jesús Hernández Muñoz. Que por cierto, mando un saludo para Chuche Peña Arbea. Licenciado distinguido y connotado de Pinotepa, que hoy me honra con tu presencia. Bienvenido, Chuche, y mil felicidades por tu cumpleaños. Ah, le pregunté al doctor, le digo: oye, manito, tú que eres un hombre de ciencia, ¿por qué hoy en día está saliendo mucho putito? Dice: tico, es un desajuste de hormonas. Salen con más hormonas femeninas que masculinas. Y yo ya llegué a la conclusión que eso es chisme. Hoy está saliendo mucho putito, ¿saben por qué? Por culpa de los padres. Sobre todo por culpa de la mamá. El chamaco va al cobao, va al colegio de bachilleres, va a la prepa. Y la mamá todavía: ¡Tirriquiti, tirriquiti, tirriquiti! ¡Onta bebé, onta bebé! ¿Dónde no se va a putar el otro? Lo volviendo a... ¡Tota! Ahí tienes la raja de puto de Fuentes. Una señora multimillonaria de aquí de Pinotepa mandó a su único hijo varón a estudiar al Tecnológico de Monterrey. Cuando se iban a venir de vacaciones, el chamaco se trajo a sus amigos. Dice: vamos, para que conozcan Collante, La Boquilla, Puerto Escondido. Y se vinieron. Estaban nadando en la alberca y llega la mamá de Queda Bien. ¿Tú crees que no da vergüenza que tu mamá te diga esto delante de los amigos? Llega la mamá y le empieza a decir al chamaco: ¡Ponta, bebé! ¡Ponta, mi corrupto! Los amigos del chamaco nomás se codiaban, como diciendo: llegando a Monterrey, hijo de tu chingada. Llegando, pendejo, no la paga. Que la mamá para que le dé más fuerte en el culo. ¡Onda, bebé! Se la pasó el chamaco. Al otro día estaban desayunando, vuelve a bajar la mamá. ¡Onda, bebé! ¡Para el chamaco encabronado! Oye, mamá, que tanto chingas, que onda, bebé. Soy un hombre hecho y derecho de 21 años y trátame como tal. Dice la mamá: tienes razón, huevón, hijo de toda tu chingada madre. Ya me tienes harto, pinche huevo cenizo de la chingada que no hace nada. O de tu pinche madre, échame las tarjetas de crédito. Échame las tarjetas de débito. Dame la chequera. Dame las llaves del coche, la camioneta y la motocicleta que te acabo de comprar.
y mañana te me largas a Guaspala, pendejo, a buscar trabajo, para que te pagues tu puta y perra colegiatura. Dice el chamaco, aquí está bebé. Pero bueno. Ella, Mayella. ¡Concha, bebé! Oye, vamos a hablar esto para la gente adulta. Para pura gente adulta. Los niños no lo van a entender. Estaba una pareja echándose un 69. El 69 tan bonito que es. Sientes tú y siente la mujer. Maldito. Y se levanta que él se echó el 69, pendejo, ya me voy. Tengo una cita con el odontólogo, con el dentista, me va a tapar unas muelas. Pero ay, Dios mío, dice, me va a oler la trompa. Me voy a lavar bien, se lavó con pasta dental, Listerine, se echó unos gol, se echó jabón, se echó cloro, se enjuagó, hasta perfume se echó. Y llega con el odontólogo y se acuesta boca arriba. Y lo revisa el odontólogo y dice, ay señor, usted se echó un 69. Doctor, dice, ¿cómo se dio cuenta? Si me lavé la boca con jabón, Listerine, cloro, me chingué una col, hasta perfume me eché. Dice, señor, es que en la frente le apesta culo. Iba una urban de San Marcos para Acapulco y en Cerro de Piedra se subió un borracho, de esos borrachos insolentes, chocante como las ganas de cagar la madrugada. Se sube el borracho, mira manito, ya cae y no cae. Y arriba de la urban iba una monja y le dice el borracho a la monja, mamacita linda, te quiero a tu tuñá. Dice la monja, cállese, borracho insolente. ¿No está viendo que yo soy una monja? ¿Que yo no a tu tuño? Dice el borracho, me vale chingada. Yo te quiero a tu tuñá. ¿Que no? Y así se fue el borracho y la monja hasta Acapulco. En las cruces se bajaron los pasajeros, el borracho, la monja. Y le dice el chofer de la urban al borracho, ¡ey amigo, ven pa' acá! Lleva el borracho y dice, ¿qué cosa? ¿Quieres a tu tuñá la monja? Dice el borracho, sí. Dice, mira, te voy a pasar un ti. Vete al Panteón de las Cruces. Ahí vas a encontrar a la monja todas las noches, chinqueque, llorando en una tumba, porque ahí tiene un hermano sepultado. Pero vete vestido de cura. Solamente así se va a dejar tu tuñá. Y sí, pues. Allá va el borracho al panteón vestido de cura. Ya cae y no cae el borracho. Y sí, pues estaba la monja en lo oscuro llorando. Y le dice el borracho a la monja de lejos, mamacita linda, te vengo a tutuñar. Dice la monja en lo oscuro, ay, si eres un cura, así sí, a tutuñame pues. Se levantó la sotana aquel. Y empieza yeque, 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 yeque. Dice el borracho, ya, dice pendeja, no soy un cura, soy el borracho. Dice la monja, ni yo soy la monja, soy el chofer de la urba, pendejo. Gracias, que Dios les bendiga.